kaine lukusust ei pea on elu läbi. On elu läbi, läbi, on elu läbi. Läbi, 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 elu, läbi, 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 elu, läbi, elu, läbi, läbi.
Oh,
mida mõtled nüüd, kuhu oled teed, kuhu lähed, mis mõttes sul veel? Meile jutusta, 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 ja kuutia. Näe, seisab kiss seal üks ja kuut, ehk räägib tema mul miskit kuut. Ahoi, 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 seis, kes tuleb sealt, see olen mina ju, kes mina, no mina miljonär, kas põdrad terved sul, ma tulin. Autoga, miks sa siis mossitad? Vaadake, mul on selline piinlik lugu, et naisi. No olgu, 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 mis sa tahad? Kas teil on seda kohtu? Miks ei, miks ei? Meil oli seda, meil oli seda rohtu. Kuid aastal 1966 meil rajati jääpoki staadion uus ja ära külmuski kõik rohi. Thank you.
mis nalja võib juhtuda ilma saja. Mis nalja võib juhtuda ilma saja. Kui kallis mees, kuis kasutada seda. See kõik on väga lihtne. Selle pead sa keema viima, kui on rohi keenud päeva, siis su silmad lõpuks näeb, et on tekinud roheline soga. See kui laata päikse kätte, pane katteks peale rette, see kui laata päikse kätte, pane katteks peale rette. Kui ta on seal seisnud päeva, siis su silmad lõpuks näevad, kui ta on seal seisnud päeva, siis su silmad lõpuks näevad, et on kuivanud roheline soga. Võta siis üks teine pada, kuhu mahu liitrit sada, nüüd sa sinna paala piima, selle pead sa keema piima. Kui on rohi keenud päeva, siis su silmad lõpuks näevad, kui on rohi keenud päeva, et on tekinud roheline liga. Kutneb nüüd julgeltuna, liigus poolima peaguna, see pane voodi kõrvale, tabureti sõrvale. Ja mis siis? Siis on lihtsalt nii.